Here it is for all the world to see. New world business scene all around the export community. Everybody join. Bij enige brand, dat nou hebben die stoof gebrand bij die plaat of zo. Als mensen niet daar, enige siero, paalkolen, die goed groeien in Oostijnen. Of wie dokters doet dat aan. Die is wit in Oostijnen groeit. Hij maakt zo'n geel bloemetje en zo'n orange bloemetje. Die ene ken je zelf zieken. Die is die boerbaas. Die is Daga. Die vogels houden van hem. Nou, hij is goed voor wormen, voor suiker. Hij is ook goed voor spinnekop bij, voor skeerpioen bij, enige giftige bij. Hij maakt je bloed schoon. Zilver schoon. Hij is ook goed voor de arteritis. Die mensen wat goud heeft. Die lekker kan doen wat ze goed is. Wat bij je kerikoos niet. En ik eerst insecten weghouden. Hij is ook voor laabloed. En mensen wat zo laabloed bij hij sterretjes zien. Ja, hij is goed voor die. Eén voor sieren, voor wonden, was en hij. Die is nog een, ja. Die ene wat ik hier, die is beersellerij. Die is bij mensen wat water heeft, wat zo gezwel is. Ja, die is voor die. Hij reduce zijn water uit je lichaam, uit je beersellerij. Ja, niet, dus niet zo veel water. It's gonna feel nice now. Hij zit er water, hij werd er ziek. Water is het beste, die zij wordt van water gemaakt. Hij wordt maar net kleer zo bij gegooid en zoetigheid. Maar die water is het beste mensen. Ik zeg dat iemand zeker heeft niet veel. Hij heeft ook niet veel, dan gooi je een beetje water bij de weg. Nou, water maakt alles weg. Dus die koeldrank, koffie en thee, hij maakt het klaar. Ik krijg wormen en suiker van alle goed tussen. Maar hij is nog een eerlijk van die laat proeven. We gaan uit die kant van die zo. Jullie allemaal kunnen zitten. En basis is daar, elke van die pul, zo op die tafel. Daar was maar net gewoon geraakt aan die conventional way van dingen doen. Allemaal is van je gaat afgeven wat ze hoesen, wat ze pijn. Meanwhile, als je gaan hier zijn, eigenlijk kan het niet op tuinen wies, of als je kan die wies waar die goed is, moest nou aanhouden, die rastas en die dokters. Ik heb een patiënt gehad. Ik heb een patiënt gehad wat gediagnosed was met kanker, maar nou. Hij was nou al stage 3 cancer geweest. Dus als jouw cancer stage 3 is, dan kan hij niet meer verstaan. So, toen werd hij nou na al die pillen nou al gebruikt en die chemo gegaan en allerlei goedjes, toen hij achtergekomen van die ganza olie. En wat ik drink. En ik zei toen van nee, die olie is hier. Hij heeft die olie gebruikt voor 2 dagen te bellen en toen zei ik, ik nog nooit zo lekker geslapen. En ik nog niet lust. En als hij van chemo afkomt, dan begon hij zwak. En dan zien we eten, verstaan je? 3 drops. Na 15 minuten of 20 minuten, dan raakt hij dorst, hij raakt honger. Verstaan je? En die narigheid van chemo, gaat hij niet weg. Verstaan je? Die is ganza, die wat nou niet hou van die rouwvorming. Dan kan ze me nou in die olievorm krijgen. En dat effecteert het op jouw dagelijkse omgang. Hij maakt veel lekker rustig. Kanker eigenlijk.
Mensen wat gediagnoseerd is met kanker, sal ek aanraai, kook vir 'n koppie ganja op, drink dit elke oggend 'n koppie ganja. Verstaan nie, want wat hy doen, as hy nou gediagnoseerd word met kanker, en is nog 'n early stage cancer, dan het hy 'n kans om hy kanker te gaan soek en hy kanker te gaan doodmaak. Want wat die scientists vir ons bewys het, na hulle die toetse gedoen het, is, ons het ganja receptors, ons het ganja kliere in ons lichaam, van kop tot toon, het ons ganja kliere. Die scientists het klaar die research gedoen, dis waarom die goed word gebemark. Het word steeds gebemark, jy gaan die kry in Dischem in Krieks in. Kijk net daar op die rakkie waar die olietjies is en sovoort vir CBD. You will find it there and you will see the price there also. They're making money from this stuff. Ek meen, dieselfde met die krye ook. Vat die krye lab toe en dan bring hulle vir jou olietjie uit. Verstaan nie? Nou ons is gewoond aan following the trend. Dat ons ook maar daar gaan koop. Ons gaan nou nie self moeite maak en net as ek 'n blaartjie pluk en in die warm water sit, jy verstaan. Want soos hy verduidelik het, in ons huis was krye niks vreemd gewees. Van my ouma grootjie, hulle het vir ons maar hulle lyn staan. Nou moet jy elke keer nou sot kry, nou iets suiker afgedaan. Dit is altyd bitter. Verstaan jy, dis die bitter wat eintlik vir ons gesond hou. Wat ons ook miskyk is, ons eet mos nie meer dieselfde soos ons geëet het in die tyd. Verstaan nie? Al wat ons nou eet is onder om die draai by die Somali of het sopper uit. Verstaan nie? En die mense wat die goed manufacture, hulle wil geld maak. Hulle is nie gewoon oor jou gezondheid of niks soos die nie. Hulle net moet terugkom om weer te kom koop. Meanwhile, die dokter gaan ook vir jy sê, mevrou, die goed wat jy eet maak vir jou siek. Verstaan nie, te veel van 'n sekere ding. Verstaan, maak vir siek. So, dan is het belangrijk dat ons altyd daai ook in mind moet keep. Ons eetgewoontes, soos die eis ons drinkgewoontes. Ek is nou, afgelopen maand kyk ek nou na vriend van my se pa. Hy is 76 years. Die deel is hopeloos te min om enige neeweffek op u te hê. Ek gee nou vir almal net om te proe. As jy wil, as jy so nieuwsgierig is. Jy goed maak nie dood, jy kan nie beloof. Kom eens, man, hy is vir alle kwade. Die ene is soos 'n supplement, especially die groot mense. Elke oggend kan sy jou 2 drops, hy gee vir jou energy en hy hou sommer al die kwale weg. Especially mense wat, senior is. As hy soos 'n supplement. Ek sal hom nie 'n opkikker noem nie, want 'n ander ou sê vir my, jy gee vir my goed is, maar ek het nie meer energy nie. Nou, hy ou gebruik het strictly net vir die. Mense vra so duur vir die goed in die winkel, is regtig onnodig. What's the charges, assault and battery? Hook up the positive with negativity. They found the balance in the calibrate speed. This you know it as an automobile. This you charging as an automobile. You charging as an automobile. Took you for granted, now they say don't leave. Took you for granted, now they say don't leave. Took you for granted, now they say don't leave. Don't leave. Don't leave. Here it is for all to see. New world business community. All around the export community. Everybody join the profit idea now. Everybody join the tropic idea now. Everybody join the profit idea now. Tropic idea now, the profit idea now. Let me know the tropic idea now. Export is the tropic idea.